Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. 19 хут хӗрлӗ автан алхаснӑ. Вут-ҫулӑм тухнинче ытларах ҫын айӑплӑ. Ӑсталӑха ӳстереҫҫӗ, тӗрлӗ ӗҫсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Хӑйсемпе паллаштарса видео ӳкереҫҫӗ. Ҫӗршывра иртекен ҫыхӑну мелӗсен ӑсти конкурса Раҫҫейри 53 регионтан 370 ытла заявка килнӗ. Стройпа утасси, тӗл пересси, Калашников автоматне салатса пуҫтарасси. Шупашкарта тӑххӑрмӗш хут ҫамрӑк армеецсен ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Ҫула ҫитнӗ ҫамрӑк та ҫирӗп арсем салтак атти тӑхӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Кӗрхи призыв юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа раштавӑн 31-мӗшӗччен пырать. Раҫҫей ҫарне пин ытла чӑваш каччи каймалла. Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Бахтиёр Холиков пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрхи призывпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ тивӗҫлӗ шайра пырать. Юпа уйӑхӗнче пухӑннӑ ушкӑнсем кирлӗ вырӑнсене чӑрмавсӑр ҫитнӗ. Пӗтӗмӗшле кӗрхи призывниксен 30 проценчӗ хӗсметре. Службӑн вӑхӑчӗ улшӑнман, малтанхи пекех ҫулталӑк. Интернет уҫлӑхӗнче вӑл ӳсесси пирки суя сӑмах ҫӳрени те пулкалать. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Бахтияр Холиков тӗрӗсленӗ информаци ҫӑлкуҫӗсене пӑхма сӗнет. Ҫавӑн пекех яшсен ашшӗ-амӑшӗсене пӑшӑрханма кирлӗ маррине пӗлтерет. Ҫуркуннехи, хальхи призыва лекнӗ ачасене пӗрне те ятарлӑ ҫар операцине явӑҫтарманнине калать. Анастасия Сидорова, Сергей Качинский, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 2024-2026 ҫулхи бюджет проектне Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне ҫитернӗ. Саккун проекчӗ 2500 хутран тӑрать. Вӗсенче регионӑн виҫӗ ҫулхи финанс пуласлӑхӗ. Документӑн 75 процентне парламента электронлӑ мелпе ҫитернӗ. Халӗ ӑна халӑх шаннӑ ҫынсен тӗплӗн тишкермелле. Чӑваш Республикин бюджетне правительство виҫӗ уйӑх ытла хатӗрленӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем проекта финанс министерствипе тата Министрсен Кабинечӗпе пӗрле сӳтсе явнӑ. Хыснана правительствӑн анлӑ ларӑвӗнче те тишкернӗ. Депутатсем проекта 100 ытла сӗнӳ кӗртмеллине палӑртнӑ. Министерствӑсемпе пӑхса тухса вӗсене пурне те тивӗҫтернӗ. Чӑнах та каласшӑн ӗнтӗ, ҫак бюджет социально пӗлтерӗшлӗ. Кунта ӗнтӗ чи малтан эпир калапӑр, кама питӗ йывӑр. Нумай ҫемьесене ӗнтӗ, социальный работниксене, учительсене, врачсене тивӗҫтерме тесе вӗсене ӗҫ вырӑнне туса пама лайӑхлатма, зарплатине ӳстермеллисене ҫак бюджетра эпир йышӑннӑ. Республикӑн тупӑшӗсем пысӑкланаҫҫӗ. Предприятисен, пӗчӗк тата вӑтам усламҫӑсен хисепӗ те чылайланать. Ку тата тупӑша ӳстерет. Федераци хыснинчен те региона пысӑк укҫа килет. Юлашки тӑватӑ ҫулта хысна 80% ӳснӗ. Ҫитес ҫулӑн бюджечӗн тупӑшӗ 6% ытларах. Виҫӗ ҫулхи хысна проектне Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче ырларӗҫ. Тепӗр уйӑхра ӑна комитетсен ларӑвӗнче тишкерӗҫ. Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Республикӑра пушара хирӗҫ кӗрешмелли уйрӑм йӗрке тапхӑрӗнче вӑрмансенче 19 хут хӗрлӗ автан алхаснине шута илнӗ. Инкек тухни 20 ытла гектар ҫӗре сиен кӳнӗ. Вут тухнин тӗп сӑлтавӗ халӑх асӑрханусӑр пулнипе ҫыхӑннӑ. 2024 ҫулта Чӑваш Енре хӑрушсӑр хула аппаратпа программа комплексӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Вӑл пулӑшнипе тухма пултаракан пушарсен шучӗ чакмалла. Кӑҫал республикӑри вӑрмансенче пысӑк пушарсем тухман. Хӗрлӗ автан алхаснӑ лаптӑксене кӗске вӑхӑтрах сӳнтерме тӳр килнӗ. 17 пушар этем айӑпне пула шар кӑтартнӑ. Ҫакнашкал инкексен шутне чакарас тӗллевпе пушара хирӗҫ кӗрешмелли уйрӑм йӗрке тапхӑрӗнче тӑтӑшах тӗрӗслевсем ирттернӗ. Вӑрман хуралӗн инспекторӗсем 5000 ытла рейд йӗркеленӗ. Вӗсенче саккуна пӑснӑ 71 тӗслӗх ҫирӗплетнӗ. Йӗркене уяманнисем пӗтӗмӗшле 988 пин тенкӗ штраф тӳленӗ. 2024 ҫула лартакан тӗллевсем ҫинчен сӑмах пуҫарнӑ май вут-ҫулӑма хирӗҫ кӗрешмелли тапхӑр пуҫланиччен вӑрманпа пушар техникипе хатӗрӗсен тата ку енӗпе ӗҫлекен бригадӑсен йышне ҫирӗплетнӗ кӑтартусенчен сахаллатмасӑр хатӗрлемеллине каларӗ Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсемпе экологи министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Елена Хомченко. Юлия Адюкова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӗрхи пӑр ултавлӑ, ҫавӑнпа та шыв-шур объекчӗсенче те, вӗсен ҫывӑхӗнче те асӑрхануллӑ пулмалла. Кӗтмен инкек сахалрах пултӑр тесен халӑха хӑрушлӑх йӗркисем ҫинчен туллин каласа памалла. Ҫак ӗҫе ҫамрӑксене явӑҫтарма сӗнчӗ Чӑваш Республикин ертӳҫи Олег Николаев правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура. Кӑҫал шыв-шур объекчӗсем ҫинче 28 инкек пулнӑ, вӗсенче 29 ҫын путнӑ. Ҫак шутра 8 ача. Ку пӗлтӗрхинчен сахалрах. Апла пулсан та пурнӑҫ кирек епле лару-тӑрӑва та хатӗр пулма хистет. 2022-2023 ҫулсенчи пӑтӑрмахсене тишкерсен инкексен пысӑк пайӗ ҫынсен явапсӑрлӑхӗпе ҫӑмӑлттайлӑхне пула тухни палӑрать, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин гражданла оборонӑн тата синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Сергей Павлов. Чылай чухне савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм шыракансем кӗтмен инкек ҫаклатаҫҫӗ. Вӗсене ӑнлантарма ҫамрӑксене явӑҫтармалла. Шӑпах яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ социаллӑ тетелсенче лараҫҫӗ. Республика ертӳҫин шухӑшӗпе йӗркерен пӑрӑнакансен тӗслӗхӗсене ачасем ҫутатни аслисен кӑмӑл-туйӑмне пырса тивмелле. Кӗтмен инкек сиксе тухас пулсан синкерлӗ лару-тӑрӑва асӑрхаттарассипе тата сирсе ярассипе ӗҫлекен патшалӑх тытӑмӗн регионти уйрӑмӗн ӗҫченӗсем васкавлӑн пулӑшма хатӗр. Ҫавӑн пекех норма палӑртакан базӑпа та тӗллевлӗн ӗҫлемелле. Хальлӗхе ӑна Етӗрне, Муркаш тата Куславкка тӑрӑхӗсенче ҫеҫ йӗркелесе ҫитерсе унпа хастаррӑн усӑ курнине каларӗ Олег Николаев. Юлия Адюкова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ытти региона ӗҫлеме каякан специалистсене пирӗн агропромышленность комплексне явӑҫтармалла. Вӗсене тӗллевлӗн хатӗрлеме сахалтан 5-7 ҫул иртет. Ӑстасем вара халех кирлӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев агропромышленность комплексӗн ӗҫ ветеранӗсемпе тӗл пулнӑ май каларӗ. Ҫивӗч ыйтӑва татса пама урӑх регионти ентешсем пулӑшмалла. Кашни ҫулла Чӑваш Енрен 70 пине яхӑн ҫын пысӑк укҫашӑн тухса каять. Вӗсене республикӑна тавӑрассипе ӗҫлемелле, палӑртрӗ регион ертӳҫи. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ умӗн республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри агропромышленноҫ комплексӗн ӗҫ ветеранӗсемпе тӗл пуласси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал та вӗсем регионти пуҫарусене тата ҫитменлӗхсене пӑхса тухрӗҫ. Аслӑ ӳсӗмри ҫынсене ҫамрӑксем ялсенче юлманни пӑшӑрхантарать. Ҫакӑншӑн камсем айӑплӑ-ши? Мӗнрен килет-ши? Ялсене пӗтме парас мар тесен чи малтанах унта куҫса килекен ҫамрӑксен йышне ӳстермелле. Республикӑран каякансен шутне вара сахаллатмалла. Паллах, ҫакна пӗр кунта татса пама май ҫук. Ҫапах та халӗ республикӑра лайӑх улшӑнусем пур, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Сӑмахран, тӗрлӗ проект пуҫарни фермерсен хисепне ӳстернӗ. Маларах пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмен ҫӗрсемпе усӑ куракансем чылайланнӑ. Сутма пултаракан ҫимӗҫсене республикӑра ӳстересси те вӑйланса пырать. Ҫӗр ӗҫченӗсем тыр-пул пуҫтарассипе иртнӗ ҫулсенчи кӑтартуран чылай ҫӳле хӑпарнӑ. Ялта пурӑнма хӑтлӑ пултӑр тесен мӗн тумалла-ши? Кӑна валли Чӑваш Енри муниципалитетсенче ҫӗнӗ шкулсем, ача сачӗсем, культура ҫурчӗсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксем ялта юласси ял ертӳҫисем хӑйсен тивӗҫӗсене яваплӑрах пурнӑҫланинчен те чылай килнине палӑртрӗ Олег Николаев. Республикӑри тӗрлӗ тӑрӑхран пуҫтарӑннӑ агропромышленноҫ комплексӗн ӗҫ ветеранӗсене ялсенче хӑш-пӗр ҫӗрсем ахаль выртни те ыйту ҫуратать. Ҫакӑ ҫӗршыв саккунӗпе те килӗшӳсӗр. Ҫавӑнпа ял хуҫалӑх ӗҫне алла илес текенсене вӗрентӗпӗр, саккун пӑсакансене вара явап тыттарӑпӑр, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ. Татьяна Матросова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Такӑр ҫулпа ҫуран утма та, тимӗр утпа ҫӳреме те кӑмӑллӑ. Вӗсем тивӗҫлӗ шайра пулччӑр тесен кунсерен пин-пин ҫын тӑрӑшать. Пӗрисем асфальт сарнӑ тӗлте, теприсем икӗ мӑйракаллӑ транспортра кондуктор пулса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене пурне те халӑхшӑн тӑрӑшни пӗрлештерет. Ҫул-йӗр тата хулари ҫынсене турттармалли транспорт тытӑмӗнче палӑрнисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чысларӗ. Евдокия Ломова 27 ҫул кондуктор пулса вӑй хурать. Хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннине, юратнине палӑртать хӗрарӑм. Ҫынсемпе ӗҫлесси уншӑн телей. Мана халӑхпа ӗҫлеме питӗ килӗшет. Ачасемпе шутить тӑвап. Уже мана пурте пӗлеҫҫӗ, гимназисем те пӗлеҫҫӗ. Здоровается каждое утро. Если я один день уже другой маршрутра ӗҫлеп, мана калаҫҫӗ, эсӗр ӑҫта кайса ҫухалнӑ, чирлемен-и эсӗр теҫҫӗ. Анатолий Маркелов та наградӑна тивӗҫнисен шутӗнче. Вӑл Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи ҫул-йӗр тытӑмӗнче салтакран килнӗренпех тӑрӑшать. Паянтан арҫын Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ ятпа та мӑнаҫланма пултарать. Йывӑр ӗҫре хавхалантарса пыраканӗ юратнӑ ҫемье тесе пӗлтерет Анатолий Маркелов. Ывӑл ача, хӗр ача поддержать тӑвать. Килте все нормально пултӑр, ыттисем веҫ йӗркеллӗ пулса пыраҫҫӗ. Юр е ҫумӑр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман тустарать-и, ҫул-йӗр тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тул ҫутӑличченех ӗҫре. Ҫынсем чӑрмавсӑр ҫӳреме пултарччӑр тесе, ҫулсем яланах такӑр та таса пулччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫченсене чысланӑ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗсене нумай ҫул парӑнса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Анастасия Сидорова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 14 ушкӑн 170 ытла яш-кӗрӗм. Вӗсем Шупашкарти пултарулӑх керменӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Унта тӑххӑрмӗш хут йӗркеленӗ ҫамрӑк армеецсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ӑна Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ. Йӗркипе тӑрса, йӑнӑшмасӑр, пӗр-пӗрне туйса. Ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ стройпа утасси. Пӗри йӑнӑшсан тепри такӑнать. Ҫавӑнпа та ушкӑн миҫе балл пухас яваплӑх пурин ҫинче те выртать. Ҫӗнтересси вӗрентекенсем еплерех хатӗрленинчен те килет. Аслисем пӗчӗккисене вӗрентсе пыраҫҫӗ, кӗҫӗннисене кӗҫӗннисем те вара аслисенчен вӗренсе юлнисемпеле малалла ӗнтӗ кашни зарница Орленок хыҫҫӑн та, кашни мероприятисем хыҫҫӑн хапӑлласах ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ ман пата. Пирӗн кружок патриот шкулта ертсе пыратпӑр. Калашников автоматне салатса пуҫтарассине ҫамрӑк армеецсем ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗҫ. Автомат магазинӗнчен патронсене кӑларасси пӗрре. Каялла пуҫтарнӑҫемӗн вара ӗҫ йывӑрланса пырать. Ҫӑмӑлах мар пулин те каччӑсемпе хӗрсем ҫакна хӗвел ҫаврӑнӑшне шӗкӗлченӗ пекех пурнӑҫларӗҫ. Пӗтӗм ҫар хӳтӗлев комплектне хӑвӑрт тӑхӑнни кӑна ҫителӗксӗр, мӗншӗн тесен ӑна тӑхӑнмалли йӗрке пур. Йӑнӑш ярсан е пӗр-пӗр япалана ҫаклатмасан ҫамрӑксене штрафлаҫҫӗ. Ӑмӑртӑвӑн тепӗр тапхӑрӗ – ҫамрӑк армеецсен ӑс-тӑнне тӗрӗслесси. Яш-кӗрӗм ҫӗршыв историйӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравларӗ. 10, продолжать, 11, 12, 13, 14. Нумай туртӑнас тесен ӗнер хатӗрленнипе кӑна пулмасть. Ҫавӑнпа та хусканусем кашни кунах тума тӑрӑшмалла, кӗлеткене йӗркере тытмалла. Ку кӑна-ши? Юрмеецсен пӗтӗмпех вӑхӑтра тумалла, йӗркесене пӑхӑнмалла, тум-тире тирпейлӗ тытмалла. Эпир юнармеецсем шкулта час-часах пухӑнатпӑр, автомат, магазин, сӑвӑнса пуҫтарӑнатпӑр, усӑка тӑхӑнатпӑр, утла тата перме вӗренетпӗр. Ҫамрӑк армеецсем тӗл персе те балсем пухрӗҫ. Ӑмӑртӑвӑн пур тапхӑрӗнче лайӑх кӑтартупа Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренекенсем мала тухрӗҫ. Вӗсем малалла республика шайӗнче тупӑшӗҫ. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗршыв шайӗнче иртекен ҫыхӑну мелӗсен ӑсти конкурса Раҫҫейри 53 регионтан 370 ытла заявка килнӗ. Тупӑшӑвӑн юлашки тапхӑрӗ Шупашкарта раштав уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче иртет. Тӗрлӗ хыпара халӑх патне илсе ҫитерекенсем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ, тӗрӗслев ӗҫӗсем шутлаҫҫӗ, хӑйсем ҫинчен каласа паракан видеосем ӳкереҫҫӗ. Чӑваш Енре Хӗрлӗ Хӗрес юхӑмӗ ӗҫлет. Ӑна ертсе пыраканӗ Екатерина Муратова. Ертӳҫӗ тӗрлӗ проект пуҫарать, ӗҫтешӗсене вӗрентет, хут ӗҫӗпе тӑрмашать. Кунсӑр пуҫне вӑлах юхӑмӑн социаллӑ тетелӗсене йӗркелесе пырать, унта хыпарсем кӑларать. Хыпарсене халӑх патне вӑхӑтра тата тӗрӗс илсе ҫитерес тӗллевпе республикӑри влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе те ҫыхӑнура Екатерина. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ҫӗнӗлӗхӗсене те вӗренсех тӑрать. Чылай ӗҫре ӗлкӗрсе пыма 10 ҫул хаҫатра вӑй хуни пулӑшать иккен. Вӑл кӑҫал ҫыхӑну мелӗсен ӑсти конкурсра пӗрремӗш хут тупӑшать. Иртнӗ ҫул хутшӑнакансене курса хӑйӗн пултарулӑхне тӗрӗслеме хавхаланнӑ. Если сканируй, пожалуйста, благодарности. Так, вот эту. Вот эти нужно будет писать за участие в чемпионате. Роман Павлов Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗн пресс-секретарӗнче икӗ ҫул ытла вӑй хурать. Ҫак вӑхӑтра ведомствӑн социаллӑ тетелне тишкерекенсен шучӗ самай ӳснӗ. Каччӑ ӑмӑртура виҫҫӗмӗш хут хӑйне тӗрӗслет. 2021 ҫулта виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ, 2022 ҫулта вара иккӗмӗш. Ҫамрӑкскер парӑнмасть. Кӑҫал ылтӑна алран вӗҫертесшӗн мар. Вӑл ҫӗнтерӗве шанать. Ҫыхӑну мелӗсен ӑсти конкурса хутшӑнас текенсем чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен «Мастер коммуникаций ПНЧРФ» тетелте заявкӑсем пама пултараҫҫӗ. Татьяна Матросова, Анна Центовская, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Арестлемелли пурлӑх тата укҫа пулмалла мар. Ку йыша тата ҫыннӑн тӗп тупӑшӗ, сӑмахран, пенси, ача ҫуралнипе тата ӑна воспитани парассипе уйӑхсерен илсе тӑракан пулӑшу та кӗрет. Айӑплава пурнӑҫламалли хута ӗҫе кӗртменни те панкрута судсӑрах йышӑнма май парать. Чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен ҫӗнӗ федераци саккунӗ вӑй илет. Унпа килӗшӳллӗн судсӑрах панкрута тухакансен йышӗ ӳсет. Кивҫен илнӗ укҫан виҫи те улшӑнать, хутсем памалли вӑхӑт та чакать. Тӗплӗнрех «Гарант Шупашкар» пӗрлешӳ эксперчӗ паллаштарать. Кивҫене илнӗ укҫан калӑпӑшӗ 25 000 тенкӗрен сахал мар пулсан тата 1 миллион тенкӗрен ытла пулмасан гражданина судсӑрах панкрут тесе йышӑнаҫҫӗ. Халӗ ку виҫесем 50 000 тенкӗрен пуҫласа 500 000 тенкӗ ҫитиччен. Панкрут тесе палӑртма пӗрре хутсене парсан иккӗмӗш хут тепӗр 5 ҫултан май пур. Хальлӗхе вара 10 ҫултан кӑна. Капӑр кӗпе вырӑнне спорт тумӗ, салам сӑмахӗсем вырӑнне куракансен хавхалантарӑвӗ. «Гарант» Чебоксары пӗрлешӳ спорт пурнӑҫ йӗрки федераци проектне тӗрев кӳчӗ. Информаци технологийӗсем тытӑмне йӗркелесе пыракан компани 25 ҫулхи юбилейӗ тӗлне влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене волейбол енӗпе пӗрремӗш юлташла турнира пухрӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен. «Гарант Чебоксары» информаци технологийӗсен ӗҫ-хӗлне пурнӑҫлакан Раҫҫей компанийӗ. Вӑл пирӗн ҫӗршывра программӑпа тивӗҫтерекен ӗҫе автоматизацилес тата цифрӑлассине пурнӑҫлать. Вӗсем система «Гарант» тата программа пӗр сервис ҫинче никӗсленеҫҫӗ. 25 ҫул ӗнтӗ «Гарант Чебоксары» информаци технологийӗсен тытӑмне Чӑваш Ен тата Мари Эл ҫӗрӗсем ҫинче йӗркелесе пырать. Ҫак паллӑ пулӑм волейбол вӑййине кӑмӑллакансемшӗн кӗтнӗ хӗрӳ те хавхалануллӑ тапхӑр пулса тӑчӗ. Волейбол вӑййинче сакӑр ушкӑн тупӑшрӗҫ. «Гарант Чебоксары» компанипе эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. 5 ҫул ытла ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ҫак «Гарант Чебоксары» компани вырсарни кун ҫавӑн пек вӑйӑсене ирттерни питӗ лайӑх. Эпир тепрехинче те тулли кӑмӑлпа кунта килетпӗр, вылятпӑр. Тупӑшу йӗркелени тӗп ӗҫрен канмалли, ҫав вӑхӑтрах сывлӑха тимлӗх уйӑрмалли лайӑх мел пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ унта хутшӑнакансем. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинче ӗҫлекенсем пьедесталӑн пӗрремӗш ҫӳлӗкӗ ҫине хӑпарма тивӗҫрӗҫ. Регионти цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствипе патшалӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗр инспекцийӗн ушкӑнӗсем иккӗмӗш, «Гарант Чебоксары» пӗрлешӳ ушкӑнӗ виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗҫ. Паянхи кун эпир кунта пуҫтарӑнтӑмӑр вӑй выляс тесе. Эпир пурте пӗрле ӗҫлетпӗр. Паянхи кун ӗнтӗ эпир ӑнлантӑмӑр, эпир ӗҫлеме кӑна мар, выляма та пултаратпӑр, пӗрле вӑхӑт ирттерме. Ҫавӑн пек матчсене татах ирттерес пулсан эпир тулли кӑмӑлпа ҫавӑн пек матчсенче хутшӑнатпӑр. Туслӑх турнирне «Гарант Чебоксары» пӗрлешӳ пӗрремӗш хут йӗркелерӗ. Туслӑх чи хаклӑ пурлӑх пулнине туяҫҫӗ информаци технологийӗсен тытӑмне йӗркелесе пыракансем. Ҫакнашкал спорт вӑййисенче пуҫтарӑнса ҫывӑх хутшӑнусем йӗркелени те ҫитӗнӳсем патне илсе ҫитерӗ. Мария Шагарова, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.